Tui lesbiyan goille ore hotá hobe. Oh no! Oh no! Honikka nai ba, dekká za. Oh no! Ó mare, lura go hoiya. Mare, ekka thengan du holam. Nope. Ekka thengan du holam. Eén gom manúic hone hobo, eén ke lurai faile ma fut bojje diya. Gom manúic hone hobo. Ora, ora, oi. Elle manúic táke. Ar faní ki fela diya, fun ki lo diyo. Ó baze le asé niki? Ya fun ki lo diyo. Baze no, no, ho. Honikka enne sai. Ki hore? Tel lagge de. Ki faní hái de bái? Ó kor, bika sawa. Ya, wa, itará hami gede. Ki asé, eta hono go morara. Ore? Kol asé de mone ya. Receive gori ho. Naki dotto kol diye. Hello, assalamu alaikum. Ji, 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 ji. Gom asé, alhamdulillah. Hé? Endilla hotá hone hoiyé de? Hé? Ín añí no gorí endilla, kiyólla goittám? Hone hoiyé de faltu hotá de hotá ga ga ga. Abi tabi hotá kiyólla hotá de. Matá ba kiyólla gorí gorí. Ehón añár fuañti, añár fuañti uggwá asé de. Manúic de tui fusár gorí saiya. Edor manúic ekká hoósa bóle na. Añí bóle ki ammaiye fún gorí hoó de, hon maiye giya goijjé niki, hala hoó niki, ekká hoósa bóle. Ami, assalamu alaikum. Tuáñr fuaye fottí din letrin goillé ore hotá hobe. Forane ki hán ki hán gorí diya, ekká zol zol zai hé. Nope. Ehón zabe niki re? No, ehón zaiba. Ekkán gorí ikká hán diya. Í ki hoó de tui? No buzá, no buzá. No buzá, ehón há. Ín ki icú bettel no na? Ó. Ín maincé há niki? Há, maincé. Há? Tui hoóde háila na? Ín de aré hoóde gura táite, ín gura táite háilam de. Ín háile hoi fariba de re. Háiso bana ekká? Moza niki? Háiso, ya, háiso, ya. Ya, háiso, ya. Yían gura háiso. Ó mare bái, ín de bicí moza. Moza. Abul Hasan bái. Ze. Tui honodin maiyafuain loi hotá totá hoiyó na? Añí ebbar hoilam to hotá. Maiyafuain loi hotá hoile keén hoó de? Maiyafuain loi hotá hoile na? Kol maille no na? Barbar eilla hoó diya. Ó Allah, eçé baba asé de, góror mazé mamma asé de, bodda asé de. Añí tuáñlla fora hotá hoiyum, ehón hotá hoi no faijjum. Eilla hoó de. Ó tuá. Sasa, untú laçi dunúa to honnúa lamba.